ሰላም ሰላም ውድ የቲቶር ኢትዮጵያ ቤተሰቦች ዛሬ የ2016 የ12ኛ ክፍል ኢንትራንስ ኤግዛም አፕቲቲዩድ ሰብጀክት ነው ይዤላችሁ የመጣሁት። so we're going to start soon. Follow until the end. If you haven't subscribed yet, please subscribe and thumbs up for the video. Thank you for that and share for your friends. ኦኬ ለጓደኞቻችሁ አጋሩልኝ። ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ካላችሁ ሰብስክራይብ አድርጉልኝ። አፕቲቲዩድ ነው ዛሬ የምናየው። ቡክሌት ኮዱ 091 ነው። ምናልባት በእጃችሁ ካለ ጥያቄው ማለት ነው። ቡክሌት ኮዱ 091 የሆነ 2016 to do the entire question. ኦኬ ጥያቄውን በአጠቃላይ ለመስራት 2 ሰዓት ነው የሚሰጣችሁ። so let's start ahead. ኦኬ እንጀምር ቀጥታ። So the first one is analytical question. It's analytical question and logical reasoning questions. Question 1 to 6 deal with logical and analytical reasoning. Read the given set of conditions and assumption for each question. Choose the answer that you think is most appropriate among the given alternatives. Then blacken the letter of your choice on the separate answer sheet provided. የመጀመሪያው ጥያቄ ምን ይላል? ኦኬ አንደኛ ጥያቄ 5 students namely Ha, Ga, Ta, Za and Ya all from the same grade level sat for 4 exams on 4 different subjects: English, History, Geography and Mathematics. 5 ተማሪዎች ስማቸው ሀ ጋ ታ ዛ እና ያ የተባሉ ተማሪዎች ክላሳቸው ተመሳሳይ የሆነ 4 ሰብጀክቶችን ፈተና ለመውሰድ በአንድ ተቀመጡ። ሰብጀክቶቹ ምንድናቸው? እንግሊዝኛ፣ ሂስትሪ፣ ጂኦግራፊ እና ማቴማቲክስ ናቸው። for Ha, history was the easiest. ለሃ ሂስትሪ the easiest በጣም ቀላሉ ነበረ. while mathematics was the most difficult. ማቴማቲክስ ግን ከሁሉም ከባዱ ነበር። On the other hand, በሌላ በኩል ጋ found them to be the reverse of what Ha found them to be. ለጋ ግን የሃ ኦፖዚት የሃ ሪቨርስ ነው ማለት ነው። so history was the most difficult and mathematics was the easiest for ጋ። ኦኬ ተከታተሉኝ። so Ta found both history and mathematics the hardest. for Ta, both history and mathematics were the hardest, and geography was the easiest. Geography was the easiest. Za rather found them to be the opposite of what I found them to be. ለዛ ደግሞ በተቃራኒው that means history and mathematics was the easiest and geography was the hardest. so for Ya, ለያ ግን what have found them the easiest, Ha easiest ለሃ በጣም ቀላል የነበረው which is history, right? history ነበረ። was the most difficult በጣም ከባዱ ለያ ደግሞ history ነበር ማለት ነው። according to the text which subject was the most difficult one for most of the students? ለአብዛኛው ተማሪ ከባድ የነበረው ፈተና የትኛው ነው ይላል። history, mathematics, geography, English. ኦኬ ይህን ጥያቄ ስትሰሩ ምንድነው ሰንጠረዥ ትሰራላችሁ። just for simplicity በቀላሉ ባንዴ ለመመለስ ካልሆነ it's kind of complicated. ሰንጠረዥ በሰንጠረዥ or some diagram እየሰራችሁ እነዚህን ጥያቄዎች ካልሰራችኋቸው ይወሳሰቡባችኋል ማለት ነው። so በዚህ መልኩ ትሰሩታላችሁ ማለት ነው። ኦኬ ወርታች ስማቸውን ትዘረዝራላችሁ። ከጎን easiest and most difficult ብላችሁ ለእያንዳንዱ ሰው የትኛው ኢዚስት ነው የትኛው ሃርድስት ነው የሚለውን ትዘረዘራላችሁ። so በዚህ መልኩ ከዘረዘርኩት በኋላ I found history was the most difficult, right? history was the most difficult for most of the students. ለአብዛኛው ተማሪ ከአምስቱ ውስጥ ለአብዛኛው ተማሪ ለሶስቱ ማለት ነው it was the most difficult. so the answer would be history. okay, let's continue. Let's go on. The second question says, okay, question number 2. The first statement says, for quite some years now, ለተወሰነ ጊዜ ለተወሰኑ ዓመታት
ባለፉት ትንሽ ዓመታት ማለት ነው። ሴቨራል ሰብሲቲስ ኢን አዲስ አበባ ብዙ የአዲስ አበባ ክፍለ ከተማዎች ጌት 1 or 2 days of water supply per week በሳምንት አንድ ቀን ወይም ሁለት ቀን ነው ውሃ እየመጣላቸው ያለው። Statement 2 says there has been significant imbalance between demand for and supply of water in the city. በከተማዋ የውሃ ፍላጎትና የውሃ አቅርቦት በትልቁ ኢምባላንስ ወይም ደግሞ አለመመጣጠን እየታየ ይገኛል ወይም ታይቷል፣ ተስተውሏል። ኦኬ Statement 3 says there has been a booming water trading market in the city in the last few years. ባለፉት ጥቂት ዓመታት በጣም እያደገ ያለ የውሃ ንግድ ኦኬ ቦሚንግ ዋተር ትሬዲንግ ማርኬት የውሃ ንግድ ተስተውሏል። የውሃ ንግድ እያደገ ተስተውሏል። ኦኬ so based on the above statements which one of the following ideas is true about the above statements ከላይ ካሉት ስቴትመንቶች መሰረት በማድረግ የትኛው ትክክል ነው የሚለን። ኤ ላይ ያለው statement 2 is the cause and statement 1 and 3 are its effects ይላል። statement 2 ምንድነው የሚለው there has been significant imbalance between demand for and supply of water in the city። የትኛው ነው ኬዝ ብላችሁ የምታስቡት እናንተ? so የመጀመሪያው ነው ኬዝ is the first one. okay for quite some years now ባለፉት ጥቂት ዓመታት several subsidies in አዲስ አበባ get 1 or 2 days of water supply per week በሳምንት አንድ ቀን ወይም ሁለት ቀን ነበር እያገኙ ያሉት ውሃ ማለት ነው። so this creates imbalance ምን ፈጥሯል? አለመመጣጠን፣ የፍላጎትና የአቅርቦት አለመመጣጠን ኢምባላንስ ፈጥሯል ማለት ነው። okay an economic term actually economics term supply and demand so it creates an imbalance. At the same time it creates the booming of water trading market. okay የውሃው ንግድ እንዲጧጧፍ እንዲያድግ አድርጎታል። ለምን? ውሃ መጥፋቱ። okay so ውሃ ሰፕላይ ሲያጣ ሰው ምን ያደርጋል? ይገዛል። right so it creates a booming water trading market. so based on this statement 1 is the cause and statement 2 and 3 are its effects is the correct answer which is C. right okay let's continue. Question number 3 says it is apparent that most of the well-paid jobs in today's thriving economy require a higher level learning. It's apparent that most of the well-paid jobs in today's thriving economy አሁን እየተስተዋለ እያደገ ባለው የኢኮኖሚ ሂደት ውስጥ it requires a higher level learning ከፍተኛ የትምህርት አቅም ይጠይቃል። ትምህርት የተማረ ሰው ይጠይቃል። higher level learning በከፍተኛ ደረጃ እንዲማሩ ይፈልጋል። I mean maybe college or university something. okay usually a university degree አብዛኛው ምን ይፈልጋል? ብዙ ጊዜ ዩኒቨርሲቲ ዲግሪ ይፈልጋል ይላል። conversely በሌላ በኩል ግን okay many of the new jobs being created and flourishing አዲስ እየተፈጠሩ እና እያደጉ ያሉ ስራዎች ግን ranging from medium level businesses ከመካከለኛ ደረጃ ቢዝነሶች to huge manufacturing industries ትልቅ አምራች ኢንዱስትሪዎች ድረስ mainly require knowledge ምን ይፈልጋሉ? እውቀት ይፈልጋሉ። ምን አይነት እውቀት? other than just having a ዲግሪ ብቻ ሳይሆን ሌላም እውቀት ይፈልጋሉ። what type of knowledge for workers in these new jobs በዚህ አዲስ በተፈጠሩ ስራዎች እየሰሩ ላሉ ሰዎች basic skills in communication በኮሙኒኬሽን መሰረታዊ እውቀት interpersonal skills ተግባቦት okay interpersonal skills and teamwork የቡድን ስራ play a crucial role ዋናውን ሚና ይጫወታሉ in getting a job and attaining career development ስራ ለማግኘትና በስራ ላይ ለማደግ ስራን ለማሳደግ okay ዋናውን ሚና ይጫወታሉ። based on this information በዚህ መረጃ መሰረት it is valid to conclude that የትኛውን ውሳኔ ወይ የትኛውን መደምደሚያ ላይ ሊያደርሰን ይችላል? አሁን ያየ ነው the new jobs that are being created rather require knowledge of soft skills. right the new jobs አዳዲስ ስራዎች that are being created የተፈጠሩ ያሉ rather require knowledge of soft skill የምንላቸው ላይ የዘረዘርናቸው communication interpersonal skill and teamwork ናቸው soft skill. so it's right ይሄ ልክ ነው ማለት ነው። without further ado ከመሄዳችን በፊት this is right okay
ሶ ይህን እንየው እስኪ። ሆልዲንግ ዩኒቨርሲቲ ዲግሪ ኢዝ ክሩሻል ፎር ኬሪየር ዴቨሎፕመንት። ሆልዲንግ ዩኒቨርሲቲ ዲግሪ ኢዝ ክሩሻል ይላል። በጣም አስፈላጊ ነው። በጣም ወሳኝ ነው። ወሳኝ ነው እንዴ? ያስፈልጋል but not crucial based on this passage. Okay, based on this passage, uh, it's not crucial. She says career development in most jobs is impossible without producing a degree jobs. በስራ አድቫንስ ማድረግ በስራ ለማድረግ in most jobs በአብዛኞቹ ስራዎች is impossible አይቻልም without producing a degree jobs. ዲግሪ ሳይኖረው አንድ ሰው በዚህ ማሳደግ አይችልም። ግን it's wrong, right? It says እነዚህ ሶፍት ስኪሎች are crucial, play a crucial role in getting a job and attaining career development ይላል እዚህ ጋር ማለት ነው። This says a university degree is irrelevant, ምንም ጥቅም የለውም ማለት ነው። Okay, irrelevant for the newly created and flourishing jobs. Okay, አዲስ የተፈጠሩና እያደጉ ላሉ ስራዎች የዩኒቨርሲቲ ዲግሪ ምንም ሮል የለውም፣ ምንም ጥቅም የለውም ማለት ነው። which is wrong, right? እነዚህኞቹ በጣም አስፈላጊ ናቸው ተባለ እንጂ እሱ ምንም ጥቅም የለውም ማለት አይደለም። at the first it says it's apparent that most of the well-paid jobs in today's thriving economy require a higher level learning, usually a university degree ይላል። so anyways the answer is A. okay, the next one, question number 4. It says XYZ company workers who have their own cars are constantly complaining as they do not get parking spaces either in the company compound or by the side of the street facing the company. The company administration couldn't give any solution to the complaints of the workers. So XYZ የሚባል ካምፓኒ ውስጥ የሚሰሩ ሰራተኞች በካምፓኒው ቅጥር ግቢ ውስጥ ወይም ደግሞ በካምፓኒው አካባቢ ያሉ ጎዳናዎች ላይ የመኪና ፓርኪንግ ኤሪያ ስለሌለ፣ ፓርኪንግ ስፔስ ስለሌለ ቅሬታ እያቀረቡ ነው። and the company administration የካምፓኒው አስተዳደሮች ምንም አይነት መፍትሄ couldn't give any solution to the complaints of the workers ለማቀርቡት ቅሬታ ምንም አይነት ምላሽ አልሰጧቸውም ማለት ነው፣ መፍትሄ አልሰጧቸውም። from this there are 3 conclusions. The first one is the workers should start using public transportation, የህዝብ ትራንስፖርቴሽን መጠቀም መጀመር አለባቸው ይላል። based on this assumption. okay, conclusion 2 says the workers should leave their cars at home, ሰራተኞች መኪናቸውን ቤታቸው እየተው መሄድ አለባቸው። conclusion 3 says the workers should rather sell their cars, መኪናዎቻቸውን መሸጥ አለባቸው ይላል። so which of the following conclusions would follow from the above statements? ላይ ካሉት ካየነው assumption የትኛው conclusion የትኛው ውሳኔ ትክክል ነው ከዚህ ከሶስቱ ማለት ነው? conclusion 2 was conclusion 1 and 3, conclusion 1 was conclusions 1 and 2 ይላል። so ማቆሚያ ከሌለ መፍትሄ ካልተሰጣቸው ኦኬ ከተሰጡት አማራጮች የትኛውን ሊጠቀም ይችላል? for example the workers should rather sell their cars, መኪናቸውን መሸጥ የሚያስፈልግባቸው ሁኔታ የለም right? ፓርኪንግ ኤሪያ ስለሆነ ያጡት መኪናቸውን መሸጥ መፍትሄ አይሆንም። so it's not a conclusion but conclusion 2 look the workers should leave their cars at home, so ሰራተኞች መኪናቸውን ቤት ትተው መምጣት አለባቸው right? ፓርኪንግ ኤሪያ ከሌላቸው either at home ቤታቸው መምጣት ትተው መምጣት አለባቸው or ደግሞ ኒርቢ ቀረብ ወዳለ ቦታ somewhere ፓርክ ማድረግ አለባቸው but ቀረብ ወዳለ ወይም ደግሞ somewhere else ፓርክ ማድረግ አለባቸው የሚል አማራጭ ላይ አልተሰጠንም። so ቤት ትተው መምጣት አለባቸው የሚለው ትክክለኛ ውሳኔ ነው right? based on this assumption. and conclusion 1 says the workers should start using public transportation. okay, መኪናቸውን ቤት ትተው ከመጡ it's obvious that they should start using public transportation right? ፐብሊክ ትራንስፖርቴሽን መጠቀም አለባቸው መኪናቸውን ቤት ትተው ከመጡ። so based on this both conclusions 1 and 2 are correct. the next question number 5 says Thomas Edison failed so many times before he invented the light bulb. Instead of quitting, however, Edison tried again and again until he finally achieved success. ቶማስ ኤዲሰን የአምፖልን
ኦኬ መብራት አምፖልን ከመፍጠሩ በፊት ላይት በልብን ከመፍጠሩ በፊት በጣም ብዙ ጊዜ ፌል አድርጓል፣ ብዙ ጊዜ ወድቋል፣ ብዙ ጊዜ ሳይሳካለት ቀርቷል። ኢንስቴድ ኦፍ ኩዊቲንግ however ከማቋረጥ ትቶ መሞከሩን ከመተው ይልቅ ምን አደረገ? ኤዲሰን ትራይድ again and again ደጋግሞ ሞከረ until he finally achieved success እስኪሳካለት ድረስ በመጨረሻም ተሳካለት ማለት ነው። his achievement የሱ ስኬት was applauded as an extraordinary determination ኦኬ በጣም አድናቆትን ተችሮታል። ኦኬ ኤክስትራኦርዲናሪ ዲተርሚኔሽን ምን ያክል በቃ with repetition determination ምን ያክል ወደ ስኬት መሄድ እንደምንችል በሰዎች ዘንድ አድናቆትን ተችሮታል ማለት ነው። so based on this there are three conclusions which might not be true or which may be true. So conclusion one says a problem can be a chance to do one's best. አንድ ችግር የአንድን ሰው ቤስት ወይም የተሻለውን ሁሉ ለመሞከር ጥሩ ቻንስ ነው፣ እድል ይፈጥራል። based on the passage it is right አይደል? ቶማስ ኤዲሰን በመውደቁ ሌላ ሞከረ finally success he found success, right? So he succeeded. So this is right decision, right? Conclusion 2 says it is advisable to have perseverance in the face of challenges. ቻሌንጆች ሲያጋጥሙን ፈተናዎች ወይም ደግሞ እኛን የሚፈታተኑ ነገሮች ሲያጋጥሙን it's advisable to have perseverance መቋቋም፣ መታገስ፣ ታግሶ መሞከር perseverance ኦኬ እሱ ይመከራል፣ አስፈላጊ ነው የሚለው so it is right አይደል? የሱ መታገስ ደጋግሞ መሞከር ነው ወደ ስኬት ያበቃው so it's advisable, it's true. Conclusion 3 says one has to always indulge in a problem whatever the consequence may be. okay አንድ ሰው one has to always ሁልጊዜ ወደ ችግር መግባት አለበት whatever the consequence may be ውጤቱ ምንም ይሁን ምን ወደ ችግር መግባት አለበት ነው የሚለው it's not right. okay ስንሰራ ፕሮብሌሞች ካጋጠሙን እነሱም with perseverance መቋቋም ማለፍ እንዳለብን ነው እንጂ አንድ ሰው ሆን ብሎ ወደ ችግር መግባት ውጤቱ ምንም ይሁን ምን ወደ ችግር መግባት አይደለም ያለበት ማለት ነው right? so ምን ይሉታል ኢኮኖሚክስ ሰዎች ካልኩሌትድ ሪስክ ይሉታል። ካልኩሌትድ ሪስክ አንድ ሰው ዝም ብሎ ወደ ችግር መግባት የለበትም። ራዘር he have to take calculated risk ያዋጣኛል አያዋጣኝም ብሎ ፕሪዲክት አድርጎ ነው የሆነ ችግር እንኳን መግባት ያለበት እንጂ whatever the consequence ውጤቱ ምንም ይሁን ምን ዝም ብሎ ወደ ችግር መግባት የለበትም ማለት ነው። so this is not the right decision, right? the right conclusion. so conclusion 1 and 2 are right based on this. okay so the next question, it's the question number 6 says assumption. Most traffic accidents in Ethiopia are caused mainly because of what many drivers commit while driving. አብዛኞቹ ኢትዮጵያ ውስጥ የትራፊክ አደጋዎች የሚፈጠሩት ሾፌሮች እያሽከረከሩ በሚያደርጓቸው ድርጊቶች ነው። such as talking on the phone ስልክ እያወሩ ማሽከርከር፣ exchanging text message መጻጻፍ፣ violation of traffic regulations እንደዚሁም ደግሞ የተለያዩ የትራፊክ ህጎችን በመጣስ and recklessness among other cases እንደዚሁም ደግሞ በግድ የለሽነት ሌሎቹ ከዚህም በላይ እንዳሉ ሆነው እነዚህ ዋና ዋናዎቹ ናቸው ማለት ነው። so conclusion 1 says most traffic accidents are caused because drivers do not have the requisite driving skills. አስፈላጊው የድራይቪንግ ስኪል የድራይቪንግ ችሎታ ስለሌላቸው ነው ይላል። is that because they do not have requisite driving skills? no አንድ ሰው ድራይቪንግ ስኪል ማለት በደንብ ማሽከርከር አለመቻል ማለት ነው። so it's not right. okay በደንብ ማሽከርከር ችሎታ እንደሌላቸው የሚገልጽ እዚህ ጋር የለም። rather ምንድናቸው? most traffic accidents are caused due to the decisions such drivers make while they are driving. ያሽከረከሩ በሚያደርጓቸው ውሳኔዎች for example traffic regulation መጣስ. okay that's a decision. Deciding to
exchange text message and talk on the phone, right? So this is right. Conclusion 2 is right. Conclusion 3 says most traffic accidents are the consequences of the ill behaviors of such drivers. ያልሆነ ባህሪ ኦኬ በእነዚህ ሾፌሮች ያልሆነ መጥፎ ባህሪ የሚከሰት ነው የትራፊክ አደጋዎቹ ይላል። that's right. okay that's ill behavior. For example, to text messages while driving is ill behavior. ያልሆነ ባህሪ ጥሩ ያልሆነ ባህሪ ኦኬ violation of traffic regulation is ill behavior. So based on this, conclusion 2 and conclusion 3 are the right conclusions. B is correct. Okay, so now the next instruction says question 7 to 9 are related to word substitution. ቃላት መተካት ነው ማለት ነው። Each question is followed by 4 alternatives. እያንዳንዱ ጥያቄ አራት አማራጮች አሉ. Choose a word which could be interchangeably used with the words written in bold. በጠቆር ተደርጎ የተጻፉትን ሰብስቲትዩት ቢያደርጉ የአረፍተ ነገሩን ትርጉም ሳይለውጡ ማስኬድ የሚችሉትን ምረጡ ይላል። Okay, so the first one says question number 7. Okay, risk factors such as smoking, overweight, lack of physical exercise, and stress exacerbate blood pressure, heart disease, and gastrointestinal problems. risk factors እነዚህ አደጋን የሚፈጥሩ ችግር የሚያመጡ እንደ ማጨስ፣ ኦቨርዌት እንደዚሁም ደግሞ በጣም ክብደት መጨመር፣ lack of physical exercise አለመስራት and stress እንደዚሁም ደግሞ መጨናነቅ exacerbate blood pressure የደም ግፊትን ምን ያደርጋሉ ነው የምንለው። exacerbate means from the given alternatives aggravate, moderate, improve, mitigate. Which is right? It is aggravate ያባብሱታል። ኦኬ blood pressureን ያባብሱታል which is aggravate ያባብሳሉ ማለት ነው። moderate ማለት ያመጣጥናል ማለት ነው which is not right. improve ያሻሽሉታል። mitigate እንደዚሁም ተመሳሳይ ነው። ሶስቱ ተመሳሳይ ሚኒንግ ነው ያላቸው። aggravate ማባባስ ማለት ነው። blood pressure የደም ግፊትን ያባብሳሉ ነው የምንለው። so A is right. okay, A is correct. Question number 8 says lowland areas usually get intermittent rain. As a result, they have low animal and crop productions. lowland areas ዝቅተኛ ቦታዎች usually get ብዙ ጊዜ ምን ያገኛሉ? get intermittent rain. intermittent የሆነ ዝናብ ያገኛሉ። lowland ላይ ምን አይነት ዝናብ ነው ያለው? በጣም አልፎ አልፎ ነው የሚዘንበው right? that's intermittent. as a result በዚህም የተነሳ they have low animal and crop production የእንስሳትና የአዝዕርት ምርቶቻቸው በጣም አናሳ ነው ማለት ነው። so A says regular intermittent የሚለው ትርጉም regular, substantial, sporadic, frequent ማለት በተደጋጋሚ ማለት ነው which is not right አይደል? ትክክል አይደለም። substantial means satisfactory. okay በሚያረካ መጠን በበቂ ሁኔታ ማለት ነው substantial. okay regular ማለት በሁል ጊዜ በመደበኛ ሁል ጊዜ ማለት ነው which is not right. so sporadic, intermittent means sporadic. C በጣም አልፎ አልፎ okay appear irregular በጣም አልፎ አልፎ ባልተመጣጠነ ጊዜ ማለት ነው። okay question number 9 says unethical work habits jeopardize individuals' development efforts and a country's overall growth potential. so ጥሩ ያልሆነ የስራ ባህሪ jeopardize individuals' development የአንድን ሰው እድገት ምን ያደርጋል ነው የምንለው? it jeopardizes and countries over የሀገርም ጠቅላላው እድገትም እንደዚሁ ይገድባል፣ ወደ ኋላ ያስቀራል ማለት ነው። that is speed up ማለት ያፋጥናል አይደለም። accelerate እንደዚሁ ተመሳሳይ ነው። facilitate ያመቻቻል። so detriment. okay detriment means jeopardize which is hinder. okay የሆነ ነገር ማገድ፣ መገደብ፣ ወደ ኋላ ማስቀረት ማለት ነው jeopardize. okay የሆነ ነገር okay so B is right. okay the next instruction is synonyms. what are synonyms? words with
similar meaning. Okay, with words with similar meaning. Okay, so feasible means achievable, unrealistic, ambitious, impractical። ከነዚህ ውስጥ unrealistic ማለት እውነት ሊሆን የማይችል ማለት ነው። unrealistic ሊተገበር የማይችል። ambitious ማለት በተስፋ it means በተስፋ ብቻ ሊተገበር የማይችል at the same time ambitious, unrealistic, impractical means it's also ሊተገበር የማይችል ኦኬ ፕራክቲካል ሊተገበር የሚችል ተግባራዊ ማለት ነው። impractical ደግሞ ተግባራዊ። so achievable feasible means achievable ኦኬ ለምሳሌ አንድ ሰው እቅድ ሲያወጣ ኦኬ አንድ ሰው እቅድ ሲያወጣ make it feasible ይባላል። make it feasible የሚተገበር በአቅም መደረስ የሚችል አድርጎ ይባላል which is achievable okay A is correct condone confuse forgive discourage complicate okay condone means when something bad happens and some decision maker forgive ማለት ነው ኮንዶን ማለት ሌሎቹን እስኪ እናያቸው ኮንፊውዝ ማለት ማወሳሰብ or something okay ማወሳሰብ እንደማለት ኮንፊውዝ discourage አለማበረታታት or complicate ማወሳሰብ ማለት ነው so ኮንዶን ማለት forgive okay forgive adhere 12ኛ ጥያቄ adhere ይላል adhere means abandon decline obey drop which one is right it is obey adhere ማለት መታዘዝ for example adhere to the constitution means ህገ መንግስቱ መታዘዝ በህገ መንግስቱ መገዛት ማለት adherence okay adhere obey ሌሎቹን እንያቸው ድሮፕ ማድረግ ማለት የሆነ ነገር መተው ማለት ነው decline the same abandon ማጥፋት መተው okay ሌሎቹ ተመሳሳይ ትርጉም ነው ያላቸው so obey is right so ለዛሬ ይበቃናል thank you for your thanks for watching my video ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ካላችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ ለጓደኞቻችሁም ሼር አድርጉልኝ ላይክ አድርጉ ቪዲዮ ከተመቻችሁ thank you and bye bye